C'est bon. Fort, fort, fort. Allez. Ça, aussi fort, hein, fort. Ça, aussi fort. Voilà. Ça, يستعمل هو ça. وما نمشيو هذا. ولكن juste سؤال. ودرا ما يدير. Voilà. Voilà. C'est une technique. Voilà.